Dasiba Dagbaŋ bilichinnima. To lala n-nyɛli ka ti yaa kuli n durina ka ti daa pun teegi siŋ yɛla. To siŋa di mini daliŋ, to ka ti ku bɔri ti zaŋ di talahi ni taba din pili shɛm, di yuya ŋɔ maa di ni nyɛ shɛm n zaŋ n sɔŋ salo. Naawuni niŋ ti ka tari ka pahi ti bɔhimbu. Lala n nyɛli ti daa pun yɛlli siŋ ŋɔ maa ni daliŋ ŋɔ maa. Siŋlana ŋɔ maa ti booni o la Naa Yaba, daliŋlana ŋɔ maa ka ti booni o Naa Dachie. To di zuɣu siŋlana ŋɔ maa mi di niŋmi o bia n-nyɛ daliŋlana ŋɔ maa ka taarihi ni pun kana ti n wuhi shɛm. Saha shɛli Yɛn ŋɔ maa din daa na be Yɛn tuwa n-yɛrila ti ni booni shɛli Yɛn Dabari la. Ti yaba Naa Nyaɣisi Wumbie bingbahiri laɣim ka o ku ŋmani gbuɣinli, kuri mɔɣili kuɣusi kuɣusinim zaa beli, ŋun boli ma kpiriŋli kpiriŋli so jɛbinli. Ti yaba Naa Nyaɣisi ŋɔ maa ŋuni ka bɛ daa n-ti paɣa, ŋuni ka Dagbaŋ salo ŋɔ maa daa ti paɣa. To ka paɣa ŋɔ maa mi ka daliri daa niŋ ka paɣa ŋɔ maa ka o dini nyɛ binshɛɣu din deei din biɛra. To dini n-daa nyɛ bɛ ni daa n-zaŋ lala paɣa ŋɔ maa n-daa zaŋ o ti ti yabi Nyaɣisi Wumbie. To bɛ ni daa zaŋ o zaŋ ti o maa ka barili ŋɔ maa daa beni. To di zuɣu o daa zaŋla ŋun nyaɣisi ŋɔ maa bia yino n-chɛ ka o yuuni lala bari ŋɔ maa zuɣu. To o daa ni zaɣ shɛli kam di yi lahi niŋ yuŋ ŋun niŋ tim niŋli ka lee ʒini n-lee nyɛ o gom. Amaa ka kpamba lee yɛli ni o daa malila kɔrisi di ni yi niŋ ka alaafee kana o yɛn zaŋla paɣa ŋɔ maa n-zaŋ o zaŋdi n-ti o dapali ŋɔ maa. To lala ka kpambaliba zaaha daa deei ka bɛ daa n-gbubi li. To ka di kuli n beni. Di zuɣu di niŋ ka o niŋ tim ŋɔ maa niŋ ka o ʒini n-nyɛ o gom. O niŋ tim ŋɔ maa niŋ ka o ʒini n-nyɛ o gom. To paɣa ŋɔ maa ti yɛn deei, ti yɛn nya alaafee la m ba pira ka puli gba zaa ha deei ka di kpe. To din daa kana lala ŋɔ maa ka daa naan niŋ nyaanzum nayili dundɔŋ ŋɔ maa puuni, don ti zaa pun mi nayiya ŋɔ maa yɛtɔɣa ka yɛtɔɣa bihi n-nyɛ li. To din daa kana lala maa ka di daa kuli nyɛ yɛtɔɣa dundɔŋ ŋɔ maa puuni. To ka ti yɛm nyaɣisi daa yɛli ba, Aai, man bi kpuɣi li yɛtɔɣa shɛli, man pun mila di yɛla, di zuɣu o paɣa m-pun nyɛ o. To amaa mi di ku bahi kɔŋ ŋ-ŋɔ ŋ-ŋɔ yɛla ni karisara, a yɛri ni a gari ba yuli maa. To ka di daa ti niŋ lala, ka di daa naan ŋmanila kaman dundɔŋ ŋɔ maa puuni di niŋla daliri ka bɛ naan yɛn siŋdi lala nyaɣisi dapali ŋɔ maa n-gaŋdi o laasabu. To dini n-daa nyɛ din daa kana la ka ti yaba Naa Nyaɣisi Wumbie ka o daa naan yɛli o dapali ŋɔ maa, Wee din ŋuna din kana shɛm ŋɔ maa, kpaŋ maa maŋa ka nyin dee nyin na lali ha, ɛhɛn, nyin na lali di niŋ ka bi siŋ a ŋɔ maa, nyin na lalim ha biɛla kaɣima. To din daa nyɛ o ni daa yiɣisi yɛn dabari ŋɔ maa, n daa chaŋ ti ʒini kuli duli ŋɔ maa ha, n-yɛli Nawuni duli ŋɔ maa ha, n daa ʒini nimaa ka yɛli ni bi siŋ o mi. To zuŋɔ dini ka ti zaŋ boli siŋ maa, siŋa. To ka di zaŋ boli siŋ nimaani. Di zuɣu a yi chaŋ ti yuli o ni daa yɛli ni o lalim yɔɣu maa, wee ni na lalim ha biɛla. To ka o daa chaŋ ti ʒini. Di zuɣu a ni nya siŋ ŋɔ maa ka bɛ naan salindili ni siŋ lali yɔɣu yili, siŋ lali yɔɣu yili, dumbari ni niɛm bɔbili tiŋ yili, dumbara ni niɛm bɔbili tiŋ yili n-nyɛ siŋ ŋɔ maa yuli maa din nyɛ binshɛɣu shɛli m-bala. Ɛhɛɛn. To di zuɣu ka o daa chaŋ ti ʒi nimaani ka di ni bi suŋ o mi. Ɛhɛɛn. A nya ka lunsi ŋɔ daa daa yɛn sa ni lali yɔɣu naa. Di zuɣu a yi chaŋ siŋ ŋɔ maa a nya ka bɛ sa ni lali yɔɣu naa. Di o daa lalila yɔɣu. Ɛhɛɛn. Ŋun ni kuli kaɣim hali ti ʒini ka o daa chaŋ ti ʒi nimaani ka di ni bili yo ni o lalimi. Ɛhɛɛn. A nya ka bɛ sa ni o lali yɔɣu naa. Siŋlana, Dumba ni niɛm bɔbili tiŋlana n-tɛha tiŋgbani ŋɔ maa bee tiŋ ŋɔ maa di yuli ni kuli nyɛ shɛm m-bɔŋɔ maa, di ni daa pili shɛm kana n-daa bɔŋɔ. Tɔ di zuɣu bɛ ni daa ti dɔɣi lala bia ŋɔ maa, tɔ bɛ ni daa dɔɣi lala bia ŋɔ maa ka bia ŋɔ maa kuli ŋmani, bia ŋɔ maa kuli ŋmani dee lala siŋlana ŋɔ maa. Tɔ ka bɛ daa lahi chani ti nyari o ka naan yɛli a wee a yi nya o ku yuli n-nyɛ bia ŋɔ ka dee ka yul o. Wee o yaɣiri n-kuli bala. O yaɣiri, o kuli ŋmani o mi yaɣi ka bi wuhi maa. O kuli ŋmani o mi n-yaɣi lala ka bi wuhi maa. To dinzuɣu din daa niŋ ka lala bia ŋɔ maa daa yiɣisi na n-daa zoogi. To o ni daa zooi na ka ti yaba siŋlana ŋɔ maa ka o daa naan yɛl o, wee di ŋuna kpaŋ maa maŋa di yi niŋ domini di yi niŋ ka nalaɣiŋgu yi kana siŋlana ŋɔ maa di yi ti niŋ shɛɣuni o bi tooi n-dura domini Naawuni yi kpe o ku lahi tooi du kuliga ŋɔ maa to ka di niŋla o nahingu pam ka mali o muɣisigu pam. To di zuɣu ka o daa naan yɛli o dapali ŋɔ maa, wee to di ŋɔ din niŋ shɛm ŋɔ maa. Nyin dum kuli duu ŋɔ maa, nyin dalim maŋmaŋ ha nti ʒini zuɣusaa ŋɔ maa. Tɔ a yi dalim maŋmaŋ ti ʒini nimaani, tɔ lala niŋ ka na laɣiŋgu yi kana, n yi ku tooi chaŋ, tɔ amaa nyin lee n-chaŋ nti n wum li n-kana ti di anfaani shɛli din be di puuni. Tɔ dini daa nyɛ o ni daa yɛn yiɣisi ka daa yɛli o yɛn bahi ka n yi du kuli ŋɔ maa, do ka n lahi yɛn diɛli, do yi ti niŋ shɛɣuni n ku lahi tooi duna baŋ ni ti nya bindirigu zaŋ chaŋ kuli duli ŋɔ maa. M ba pira ka bɛ daa naan yɛl o, tɔ di ŋuna a yi ti du kuli duli ŋɔ maa, Naawuni ŋɔ maa dubu maa shee maa, wee n zaŋli zaŋdi n ti a, gba zaŋ li n yihi ka di niŋmi biɛla biɛla ka nyɛ gba zaa ha ka a dee ka a dima a mini a paɣaba ni a bihi. Tɔ dini n daa nyɛ bɛ ni daa gbaai kuli duli ŋɔ maa n daa du o mini o niriba n daa chaŋ ti n ʒini zuŋɔ din ka zaŋ boli daliŋ maa. Daliŋ hɛra ni o dalim o maŋ ti ʒini ha, o nyin dalim maa maŋa n ti ʒini nimaani ka di zaŋ zaŋ boli daliŋ. Tɔ din daa niŋ ka ti ba piri ŋɔ maa ŋmani o yaɣa bee ti yaɣa ŋɔ maa daa ŋmani o ka mini o yaɣiri maa, tɔ din ka bɛ zaŋ boli daliŋ yaɣiri yili maa, yaɣiri o ŋmani o yaɣi amaa ka shɛli tiŋgbani ŋɔ maa ni yaɣiri m-be nimaani zuɣu ka bɛ booni lala maa m ba pira. Aai Naawuni niŋ ti ka ti Dagbaŋ barika tuwa sokam bɔrila o yaa tatariga. Ɛhɛn, o ŋmani o yaɣi, ka bɛ zaŋ yɛli daliŋ yaɣiri yili. Ɛhɛn, o ŋmani o yaɣi, o gba yili m-bɔŋɔ ŋɔ maa. Ɛhɛn, to di zuɣu m ba pira, Naawuni niŋmi ti katiŋ ni bɔhimbu. Di zuɣu a yi chaŋ ti yuli siŋlani ŋɔ maa gba, ka di mali daliri kali maa puuni, o di niŋ ka o daliri ti niŋ gba ka o duna Nawuni ŋɔ maa, Naa Dachee daliŋlani ŋɔ maa, o bi lan deei o bi lan tooi ŋmɛri binkumda bee o bi lan tooi n-diri o maŋa domin o baŋ kamaana, amaa ba mi yi be luɣ shɛli polo, nyin ku tooi n-dii kuli nam nti yaɣi a ba tooni. Di zuɣu di niŋ ka saŋlana ŋɔ maa duna ka o mini daliŋlana ka bɛ laɣim luɣ shɛli polo. Daliŋlana ŋɔ maa ŋun nam maa yɛn kali tiŋgbani na biɛla ka saŋlana duri ŋɔ maa ka di pil o, to shee saŋlana ŋɔ maa ŋun ti yiɣisi n-labi bee n-yi lala bɔbili ŋɔ maa ka Naa Dachee daliŋlana ŋɔ maa ka o yaa bee o binshɛɣu kam ka di naan labina nti deei nti pil o. Naawuni niŋmi ti ka tari. Tɔ di zuɣu siŋ ŋɔ maa mi gba a yi chaŋ ti yuli o mali tiŋkpansi pam. O mali tiŋkpansi pam. Kuliduli ŋɔ maa tiŋkpansi maa di zooya. Tɔ ka a lan chaŋ ti lan yuli o nam ŋɔ maa ti ya ti boonila Naa Yaba. Naa Yanim ŋɔ maa bɛ bi yira. To amaa nayili kɔŋko n-daa dili ka daa yi, di mi daa malila daliri, ɛhɛin, yɛliŋmahinli n-diri tim ti yaba Zaadapali Andaansiɣili siŋ ka o daa yi nti di Yani, di mi daa malila daliri, Naawuni niŋ ti kata. To di zuɣu a chaŋ ti yuli siŋ ŋɔ maa, ɛɛh, din daa niŋ ka ti yaba Siŋlani Baakari, to ŋun daa dira ka Asiba daa naan yi kana ti zaɣisi ni o ku chaŋ nti ŋme goliŋgoliŋ kuŋkpa tia kuŋ sabili. To ka daa niŋ ka Siŋlani Baakari ŋɔ maa daa deem, ka o daa zaŋ o nuu daa dihi bɔɣa tiŋ din saha, domin siɣi daa ʒimi shee ka o nya nam dipoli na bi yɔŋ bi yiri tɔbu, ka bɛ daa dii zaŋ siŋ ŋɔ maa n-zaŋ deei n-ti o. Saha shɛli ti yab Siŋlani Baakari ni daa kani, ɛhɛn, Siŋlani Baakari, ɛɛn, ni kuli ŋama kumsi. Kuliŋa maa kumsi ku bahi ŋmani piɛri. To siŋlan baa kariŋ maa daa kana ka bɛ daa zaŋ ti gbaai ti yab zaɣili dabali andaansiɣili, ka kpiri jilifu zaŋ gu maŋsiɣili, bilibili namdi polo polo ku nam yoli m ma gɔrigu lan bia siɣili. To o ni daa kani gba ka bɛ daa naan zɔna n-daa ti naan gbaagi ti yaba yɛra siŋlan Yisa. To Yisa ŋɔ daa kana ka bɛ daa zo ti gbaai siŋlan Yaakuba. To siŋlan Yaakubu maa gba o ni daa kani ka bɛ daa naan zɔna Yaakubu maa ni daa kani ka bɛ daa zo ti gbaai siŋlan Napari. To Napari ŋɔ maa n-daa kani Ka bɛ daa naan zɔna n-daa ti lan gbaagi paɣ ŋun mi bia dɔŋ ŋun daa pala n-yɛrila Zuɣulan Aliyu dapal la, Zuɣulan Aliyu zuu la, Siŋlana Aduna n-daliŋlana Aduna. Kukɔɣu yɔŋ ŋun tabili baa ka o niŋ puuriga yuɣiriga ta. Naawuni niŋmi ti ka tari kukoli maa niŋ wɔɣilim di zuɣu ni bahi ka labina nti tuɣi lala taarihi ŋɔ maa, siŋ ŋɔ maa mini daliŋ ŋɔ maa yɛtɔɣa n-zaŋ kana. Yi wumda, Naa Gani m-bala, pini biɛla teesimli, daliri ka nuu ni kɔŋ sima, suɣili binsasaa ku n-guugi shɛriga.